Shwmai erbyn hyn. Diolch i chi am droi mewn i'r myfyrdod hwn. Ar ôl wythnos hynod iawn o both, hynod iawn o chwslid. Mae holl arbenigwyr yn dweud, neu rhan fwyaf llethol ohonyn nhw beth bynnag, yn dweud mae canlyniadau y twymo byd eang i ni yn ei brofi, ac wedi brofi yn ystod yr wythnos hon, pan bod pob record am wres yn yr ynysoedd hyn yn cael ei torri. Cofiwch chi, mae pobl yn gwledydd fel Affrica ac ati yn gorfod profi'r tywydd hyn yn gyson iawn bob dydd o'i hos mwy na lai. Ond mae mynd yn dwymach fyny hefyd. Gwres eithafol yma yn mynd i gynyddu yn nifer o weithiau mae'n digwydd. Mae wedi cael effaith aruthrol yn un o daleithiau'r America, y sychdwr dychrynllyd, y gwres mawr. Ac mae yr un pryd, mae yna lifogydd, mae yna lawion, trymion, stormydd eithafol hefyd yn digwydd, ac i ni yn profi hynny yma yng Nghymru, mwy a mwy o stormydd yn dod ar ein traws ni. A fel yna mae'n mynd i ddigwydd. Fel yna mae cynnydd yn y digwyddiadau hyn yn mynd i fod. A dyna'r rybyddion i ni'n cael. A hynny oherwydd y twymo byd eang yma. Ac mae'r twymo byd eang yma yn digwydd oherwydd ein bod ni fel dynoliaeth yn gwneud camddefnydd o'r ddaearen hon, neu'r blaned hon. Camddefnydd o'r tir. Y tir sydd wedi cael ei roi i'n gofal ni. Nawr mae hwnna'n thema bwysig iawn yn yr ysgrythurau. Y tir yn cael ei roi i ofal yr Israeliad. Y tir yn cael ei roi i ofal y genedl, ac mae gamddefnydd yn digwydd. Ffrwyth y tir yw bendithion y cyfamod. Nawr mae cyfamod yn cael ei wneud rhwng Duw a'r genedl ar sawl achlysur yn ôl yr Hen Testament, awduron yr Hen Testament. Mae yna gyfamod gyda Adda, wrth gwrs. Mae yna gyfamod gyda Noa. Mae yna gyfamod gyda Abraham. Mae yna gyfamodau lu gyda rhai eraill yn yr ysgrythurau. Ond yn sylfaenol maen nhw gyd yn rhywbeth yn debyg. Byddwch chi'n ifydd. Newch chi drin y ddaear, y tir, yn iawn. Newch chi drin pobl yn iawn. Newch chi drin fi, yr arglwydd Dduw, yn iawn. I fyddhewch i mi, ac fe gewch chi fendithion tymhorol yn gyson rheoledd. Yr arglwydd Iesu yn dysgu ni weddio dyro i ni ein bara beunyddiol. Fe gewch chi'ch bara beunyddiol os ydych chi'n trin y tir yn iawn. Nawr, os nag i chi, mae yna ganlyniadau. Ac mae'r proffwydi yn rhybuddio hynny. Ac mae proffwyd Hosea yn gwneud hynny mewn modd effeithiol iawn, dybia i. Llyfr y proffwyd Hosea yn lyfr arbennig iawn. Mae tair pennod cyntaf llyfr y proffwyd Hosea yn ymwneud â perthynas personol Hosea a'i wraig Gomer. Oedd ddim yn berthynas hapus. A gweud y gwir, mi roedd Gomer yn anffyddlon iawn i'w gŵr ac yn piteinio gyda'r eraill. Nawr mae'n rhai ysgolheigion sydd yn astudio'r maes hwn yn credu fod Gomer yn un o biteiniaid cysegredig Baal, Duw ffrwythlondeb. Ac mae dyna rhan o'r tensiwn mawr sydd rhwng Hosea a'i wraig. Nid yn unig bod hi'n anffyddlon iddo fe,
ond mae hi'n gwasanaethu Duw arall, neu duwiau eraill. Ac mae Hosea yn gweld yn y berthynas yma adlewyrchiad o berthynas Duw a'i genedl. Y genedl yn anffyddlon i Dduw ac yn piteinio ar ôl duwiau eraill. Nawr, beth sy'n digwydd yn y berthynas yw bod yna adferiad yn digwydd. Hynny yw, dyw e ddim tu hwnt pob math o achubeth. Mae gallu cael y hen gyfamod yn ôl. Gellir cael y berthynas gywir yn ôl. Dyw e ddim yn anobeithiol. Ac mae Hosea yn gweld hynny yn y berthynas rhwng Duw a'i genedl. Ac mae'r neges yma yn dal yn bwrpasol i ninnau i ystyried yn ogystal. Gweitha'n cyflwr ni, dyw e ddim yn anadferadwy. Fe ellir ail gynnu'r hen fflam fel betai. Fe ellir cael y berthynas yn ôl. Y berthynas gywir a Duw. Dyw e ddim yn anobeithiol. A dyna rhan o neges Hosea. Ac amser bod e'n edrych ar gyflwr i genedl, mae'n gweld bod anffyddlondeb i genedl yn arwain at bob math o broblemau. Ac un o'r broblemau hynny yw'r ffordd mae byd naturiol yn cael ei effeithio ac yn cael ei ddinistrio. Ga i ddarllen ychydig adnodau mas o bedwaredd bennod o lyfr Hosea. Clywch air yr arglwydd, blant Israel, y mae gan yr arglwydd achos yn erbyn trigolion y tir. Am nad oes ffyddlondeb, cariad na gwybodaeth o Dduw yn y tir, ond tyngu a chelwydda, lladd a lladrata, godi nebu a threisio a lladd yn dilyn lladd. Am hynny, galara'r wlad. Nychau holl trigolion, dygur ymaith anifeiliad y maes, adar yr awyr, hefyd a physgod y môr. Dyna mae Hosea yn ei ddweud. Nawr mae llys barn yw'r darlun fan hyn. Mae yna gyhuddiad yn erbyn trigolion y tir. Trigolion y bobl sydd yn cael y fendith o'r tir. Y bobl yma sydd mewn cyfamod a Duw yn cael bendithion y cyfamod, ond yn camdrin y tir ac yn camdrin ac yn torri'r cyfamod. Mae'r cyhuddiad yn cael ei wneud yn y llys ac mae'r bobl yn cael ei profi yn euog. Ond yr hyn sydd yn ddiddorol am bwyty beth mae Hosea yn dweud yw y rhai sydd yn cael eu profi fwyaf euog, os oes y fath beth yn bodoli, y rhai sydd fwyaf cyfrifol am hyn yw'r offeiriaid. Y bobl sydd wedi cael eu gosod mewn sefyllfa arbennig arweinwyr crefyddol sydd fod i gyhoeddi y gwirionedd ynglyn â'r berthynas rhwng y genedl a Duw, ond dyn nhw ddim yn gwneud. Mae nhw yn exploitio'r sefyllfa'r un peth a bawb arall, yn cael manteision mas o'r sefyllfa'r un peth a bawb arall. Nawr chi, meddai Hosea, wrth arweinwyr crefyddol, ac mae'n gweud wrtho ni, wrtho fi, wrth weinidogion, wrth unrhyw un sydd yn arwen. I ni'n credu mewn offeriadaeth yr holl saint, wrth gwrs. Ac felly ni gyd, holl aelodau'r eglwysi, yn gyfrifol am ddweud a rhybyddio a sôn am yr hyn sydd yn digwydd. A cyfrifoldeb ni tuag at greadigaeth Duw, tuag at y drefn naturiol. Gwrandwch ar beth mae'n weid fan hyn.
Peidiad neb ag ymryson, ac na chyhudded neb. Y mae fy achos yn dy erbyn di o ffeiriad, a rwyt yn baglu liw dydd, a syrth y proffwyd hefyd gyda thi yn y nos. Dinistriaf dy fam, difethyr fy mhobol o eisiau gwybodaeth. Am I ti wrthod gwybodaeth y gwrthodaf di yn offeiriad I mi. Am I ti anghofio cyfraith dy ddiw, yr anghofio finnau dy blant. Mae e'n rybydd hynod o bwysig ac yn peri braw wrth ystyried yr hyn mae'n ddweud. Fath gyfrifoldeb sydd arno ni, fel eglwysi. Y fath gyfrifoldeb sydd arno ni fel rhyw fath o arweinwyr yn enheglwysi. I ddweud ac I gyhoeddi yr hyn sydd yn digwydd, a peryglon yr hyn sydd yn digwydd, a'r newid sydd angenrheidiol, oherwydd bod yr hyn sydd yn digwydd yn niweidiol. Be sydd yn digwydd? Gawn ni fynd nôl i'r adnodau agoriadol eto. Mae Hosea yn dweud be sydd yn digwydd. Am nad oes ffyddlondeb, cariad na gwybodaeth o ddiw yn y tir. Y bobl yma sydd yn mwynhau'r bendithion y tir, maen nhw wedi anghofio. Dyn nhw ddim yn poeni, dyn nhw ddim yn becso. Ystyriwch y geiriau sydd yn cael ei defnyddio. Ffyddlondeb, cariad, gwybodaeth o ddiw. Os dim ffyddlondeb, mae ffyddlondeb wedi mynd yn air dierth erbyn hyn, ynddo fe? Does dim ffyddlondeb yn bodoli yn ein tir ni chwaith. Mae yna chydig diolch I Dduw amdani nhw sydd yn ffyddlon, yn gyffredinol. Di pobl ddim yn poeni, di ddim yn becso am yr hyn sydd yn digwydd. Yr hyn sydd yn sylfaenol i'r niwed sy'n digwydd i'n byd ni, i'r drefen naturiol, yw bod ein perthynas ni a'r Creawdwr yn wrong. Mae'r greadigaeth yn dioddef oherwydd bod ein perthynas ni a'r Creawdwr yn wrong. Mae ffyddlondeb wedi diflannu. Cariad, y gair Hebraeg yn hyn, yw un o eiriau mwyaf yr Hen Testament, y chesed. Cariad, y cariad diben draw yma. Y cariad yma sydd yn mynegi hunan mewn caredigrwydd, yn yr hyn sydd yn digwydd mewn berthynas pobl ei gilydd, berthynas o fod yn gefnogol i'n gilydd a helpu i'n gilydd ac ati. Mae pobl ddim yn mor hunanol, ynddo fe? Ac yna diffyg gwybodaeth. Bron pawb I fi'n cwrdda bod yn Gristion neu'n anffyddiwr yn awdurdod ar y Beibl. Felly bod nhw'n hollol wybodus o bopeth, o holl ddirgelion yr ysgrythurau. A rhai yn gweud y werth dim ac yn y blaen. A sy'n nhw wedi nod I ddarllen e. Sy'n nhw'n gwybod dim amdano fe. Mae anwybodaeth rhemp yw ganfod. A gwaith ni fel pregethyr yw agor yr ysgrythurau I bobl, yw esbonio I bobl beth sydd yn yr ysgrythurau, beth yw arddocad nhw ac yn y blaen. Ond mae'r anwybodaeth yma ac yn ni'n gadael pobl mewn anwybodaeth. Mae e'n poeni dyn. Mae gweinidogaeth a ddysgol yn mor bwysig. Mae pobl yn credu bod y plant yn cael y wybodaeth yn yr ysgolion. Dyn nhw ddim. Dyn nhw ddim. Ac mae'n bwysig yn bod ni yn pwysleisio hynny. Felly bod nhw'n cael rhywbeth arwynebol iawn yn yr ysgol. Ac mae hwnna'n esgus gan lot yn byd o alai plant yr ysgol Sul, ynddo fe, achos maen nhw'n cael yn yr ysgol. Mae yna bobl sydd yn credu bod yn gwybod digon. So i'n gwybod digon. So i'n gwybod o'n cyfran bach iawn o'r gwirioneddau yma sydd yn cael I mynegi.
i fi'n darganfod rhywbeth newydd. Diolch i Dduw am hynny yn feunyddiol. Mae yna rhywbeth newydd yn dod i'r golwg yn yr ysgrythurau yma o hyd ac o hyd ac o hyd. Ac os byddai i fyw nes bod fi'n 200 mlwydd ddod, byddai ddim yn gwybod. Fi'n disgwyl mlaen i gael gwybod. Ond tra byddai ar hyn o fyd, na i ddim gwybod y cyfan. Felly, beth yw herlligrwydd pobl sydd yn credu bod yn gwybod digon? Ddim moyn gwybod ragor. Y diffyg gwybodaeth yma. Ac mae Hosea yn gweud, mae dyna oedd sefyllfa nôl yn yr 8th ganrif cyn Crist. Yn y genedl Iddewig. A diffyg gwybodaeth. Beth sy'n llan o'r gwacter yma yn ein perthynas ni a Duw? Wel, mae'n dweud, ond tyngu a chelwydda. Nawr, hyn mae Hosea yn gwneud fan hyn, rhan o'r cyhuddiad wrth gwrs, yw rhestru mewn modd negyddol 10 gorchymyn, neu rhan o'r 10 gorchymyn. Sef sail y cyfamod, y prif gyfamod rhwng Duw a'r genedl. Yr holl orchmynion hynny. Tyngu, cymryd enw Duw yn ofer. Gallai fe gael gyfieithu fel mae Beibl.net neu gyfieithu fe yn rhegi. Iaith wael, cymryd enw Duw yn ofer, cam ddefnyddio fe, ac ati. Tyngu a chelwydda, gweud celwydd, cam arwen pobl, gweud celwydd er mwyn mantes i'r hunan, lladd a lladrata, na ladd, na ladrata, ond mae'n digwydd. Mae'n digwydd o hyd ac o hyd. A nid jyst y peth troseddol o lofruddiaeth sydd yn digwydd, ond mae yna ladd yn digwydd trwy'r economi, drwy'r ffordd i'n trefnu yn cymdeithas, ffordd i'n trefnu yn diwylliant, mae yna ladd. Godi nebu a threisio, a lladd yn dilyn lladd. Y twall gwaed yma, y lladd yw'r prif beth, ac os gofiwch chi, dyna oedd y prif beth, amser oedd Noa hefyd. Mae Duw yn dweud wrth Noa, mae'r rheswm yma am fodd i'r byd yw oherwydd yr holl drais yma, yr holl ladd. Grandwch. Aeth y ddeiar yn llygredig, llyfr Genesis yn 1 rhan o'r 6 bennod. Aeth y ddeiar yn llygredig ger bron Duw ac yn llawn trais. A gwelodd Duw fod y ddeiar yn llygredig am fod bywyd pob peth byw ar y ddeiar wedi lygru. Yna dywedodd Duw wrth Noa, rwyf wedi penderfynu i fod i pob cnawd oherwydd llanwyd y ddeiar a thrais ganddynt. Y mawrygu trais yma, y trais sydd yn cymryd drosodd yn cymdeithas yn byd ni'r meddwl treisgar yma, y rhamantu trais yma. Dyma'r holl ffordd o feddwl, ac mae'n gros i ffordd Duw. Ac mae hyn yn torri'r cyfamod, a canlyniad berthynas lygredig yma a Duw yw'r niwed sy'n digwydd i'r cyfanfyd. Mae Paul yn pwysleisio yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid bod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi yn disgwyl dydd datguddiad plant Duw. Gadewch i ni uno gyda'r ochneidio hynny, ac o uno gyda'r ochneidio gwneud rhywbeth. Ein cyfrifoldeb, fel offeiriadaeth yr holl saint, ein cyfrifoldeb i rannu'r wybodaeth ac i ddeffro wybyddiaeth bobl o beth sydd yn digwydd i'n byd ni. Gobeithio wnewch chi mwynhau gweddill yr haf. Bendith arnoch. Amen.